Bawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak vuan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi January thla ni 14 kum thong hnih kum 20 kum thum a si i tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sin lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan aupi cuahmah mi Camp Victoria i kan thil tonmi cungcang chirhchan in kan lungfahnak tlang kan au, tlang kan zamh, lungfahnak tlang kan zamh i kan miphun nih a rak tonmi thil vialte lakah hin atu lio kan thil tonmi hi a fak cemmi thil, a in in khawh lo dingmi thil, a tuar i tuar khawh lo dingmi thil khi a si. Hi bantuk caan ah hin patling pasal an lung a fak taktak i an lungfahnak zong hi a taktak in hmual nei ngai in sullam nei ngai in a langhter cio tawn a si. Atu lio zong ah hin cuticun caan kan hmang cuahmah i mah le i ziak ning cio in lungfahnak langhter cio a si. Cheukhat cu ralram ah thi ngam in atu hi zei paoh ka ngamh tiin a ṭang ai cummi kan um. Cheukhat cu mah le dirhmun cio in mah le thiam ning cio in hi tal cu ka tuah ve hrimhrim lai ti i i seh chihmi lungput he ruahmi i seh chihmi i hmaithlakmi a rak nei ciomi kan um. Cuticun kan caan hi rak hman cio cuahmah a si. Le atu tuzan vaurawng zong hi a bik in kan au hnawhchan cem a simi cu Camp Victoria i thil kan tonmi cungcang ah kan lungfahnak hi langhter cio rih ko hna usih. Voikhat, voihnih, voithum tiang ai nolhmi zong hi kan um cang tangka hna tampi na van thawh i kan i lawm tuk khakha a herh bak mi zong si kan tuah hrimhrim dingmi thil zong si tuzan zong ah khan kan zia ṭhin hna hlah usih law kut samh khawh le thazaang chuah khawh kha rak i zuam ko rih hna usih. Tulio hi kan i herh lio cem caan a si. Kan rian cio a si. I bawmh i chanh lei khi a si lem lo. Mah le rian cio ṭuan caan a si. Miphun chanchuah caan a si. Miphun tuanbia hi thisen in ṭial lomi tuan thisen in ṭial lomi tuanbia hi tuanbia taktak a si kho lo i miphun tuanbia a cang kho lo, miphun zong a dir kho lo. Cucaah taka kan a kan chimtu hna nan chim cang bangin miphun a dir khawhnak hnga ding an Pathian nih hin ral zong a kan pek tawn i cu ral cu i doh cio khi si. A do khomi miphun an dir kho, ai doh khawh lomi miphun kan dir kho lo. Cucu vawleicung tuanbia tutiang ai ṭial ning si i kan mit Chin miphun, Lai miphun zong kan tuanbia i ṭial cio dingah ṭuanvo kan nei cio. Mah le ṭuanvo cio tuah khawh zuam hna usih. Tuzan ah hika hin Pu Van Ceu Uk nih a kan telpi i anih hi Chin Cup program hmangin saupi khual a tlawng i cun Chin Cup program zong ah khan a bik in ṭuanvo ngeitu bik dirhmun in tawlrel thil tampi huap in a cawl a cangmi a si i kan miphun nih tulio ah kan i bochan ngaingaimi pacan bantuk i kan i neihmi zong a si i tuzan amah nih an kan ṭhutpi khawh hi kan i lawm ngaingai. Amah sinin theihtlei tampi, theih herhmi tampi, theih ṭha tampi kan thei lai ti ruahchannak kan nei. Kan telpi khawh caah kan i lawm. Kan caan sunglawi tein man nei tein hman khawh kan zuam hna lai. Host kan ṭuan piaktu dingah Pu Rex Thawng sinah kan caan ka van chanh. Kai lawm, Dr. Boy. Cun ka kan team dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun hleiin tuzaan ah kan telpi mi Pu Van Ceu na cungah kan i lawm. Le tuzaan voidang bantukin caan ṭha kan hmuh khawh hi kan i lawm hringhran. Caan ṭha kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min ka thangṭhat i tuzaan zong nuam tein caan hmanpi dingin ramchung ramleng ummi kan miphun hawi hna nan dihlak kan sawm hna. Le hawi hlan ah tuzaan hi phundang deuh in caan van kalpi ning law zahan zan tlai hnu le tuzing ti bantuk i a laklawhmi update remh a haumi le cucun update thar a ummi kha tutiang ummi tete kha van tuah hmasa hna usih law cu khawh cun biakkuai ready ahcun biakku nih hla kan sak piak te lai. Cu khawh cun bia ngaihnak lei ah khan kan van kal te hna la le ai laklawhmi tete le tuzan lei remh ding a ummi le cucun a thar thenh rih lomi a um si ahcun kha te kha Dr. Boy hoi hlan ah van kan thenh ta law mah kha kha a rem deuh lai dah tiah ruahnak ka nei. I phaisa a thomi te kha. Si tangka nan thawhmi kha si a si khawh chung cun kan man tawlrel ko nain mai hi tu tu hi kan bank ah khin cheukhat cu a rak lut a lut colh lomi zong khan um hmu deuh ah khan rak lut le te zong khan um cucun khi rak luh ning khi khatlei khatlei khi zoh chih zoh kep ngai kan hau le cucaah cun a fiang lomi nan van kuat si khawh cu follow up tuah khawh kan zuam ko. Cucun nan van thawhmi kha cu a tam a tam u kha cu zakhat chungah 99 kha cu an lut ko. Pahnih pakhat te kha phone number ma kan i palh maw? Cucun kha van te lam kha cu a ummi khan um ve. Kha cu kha cu a si khawh cu follow up kan van tuah ko i tutan hi cu min cazin zong kha langhter te khan rak ka langhter hlah timi pahnih khat ta ti lo kha cu kan langhter phot ko a ruang cu Camp Victoria i kan thil tonmi cu voidang he ai lo lo. Minung ka si ve a timi paohpaoh kan min hi ṭial dih seh. Cun hi tuzan cu mualpho a phu bakmi si. Hi hi bantuk caan i kan min a lang lo khan cun a lang lo lo thai ding khi kan si cang ko hnga. Kan Bible chung zongah kan chim cang. Phungtluk bia 24 pahra chungah khan der lio harnak caan i a dermi cu na der taktak kha si ti kha si. Atu bantuk caan i a cawl lomi hi cu cawl lawlaw ti hlah usih ti bantuk khi si ko. Cu i phum chih lawlaw ding bantuk khi um ding cu a hoih ning cu si. Cucaah cun au hmanh kan min hi tutan cun lang ve hrim seh ti kha kan au hnawhchan zong kha si le a min ai ṭial rih lomi kha cun nan min nan lungfahnak min rak thu ve u. Kan min ai ṭialmi hi lungfahnak min kan thut si. Le atu a van lutmi tete kha a zahan ka thanhmi pin ah khan a rak lutmi te kha ka van thanh lai. Rhoda Chin sinin dollar 100, Ni Thang sin dollar 100, Vancung Mualkai sin dollar 50, Pu Kap Luai le Tina Dawt Men Lungtar sinin dollar 100, Tin Hmung Tahtlang sinin dollar 200, Van Sui Cung Lungzarh dollar 100, Meriam Cung Tlangrua dollar 100, Van El Cung ti si Van Lian Cung ma si maw Van Van El Cung ti khan a ra i Hriphi dollar 100, Tial Hre dollar 100 khatiang kha kei ka sin i update van tuah dingmi cu cun Bawi Cung min i ka rak chimmi kha a thawhtu ta kha Pi Tial Len Vanzang a si dollar 50 si i ani upa ngaimi zong si cang nain a van cawl a van thawh peng ve ka ve hin ka ve hin amah tawk te khin le bantuk te thazaang taktak a si cucu keimah nih ka pin follow up van tuah mi si selaw pa thawng nih khan nangmah nih ka pi ai tap mi ma cun van chim ve te law kut beng nak lawmnak langhter ta hna usih ka chim mi cungah khan mu. Hello, baya khan tlawmpal te van chim chap ka van duh ve mi cu check nan rak kan kuat mi tete pawl kha kha kan hnu kan van awt zan le thaizan kha a van tam ngai tikah khan kan tun lo mi hna a um sual dek maw kan tun viar ko tiah kan ruah i kha zan hnihnak kha cu a van tam ngai le kan van a harh ngai tawlrel kha kha ca khan kan tun lomi nan check check in a kan kuatmi nan bank ah ai zuh lo sual a si si ahcun rak kan bawm ṭhan hram u law kei ka ta he ai zuk lo ka check hi nan zuk lo ti pawl kha zaangfah tein check zong kha pakhat pahnih lawng si lo tikah khan khuazei deuh hi kan tun le khuazei deuh hi kan tun thlu lo ti zong kha kan fian lo sual pingpang ah a si khawh chung cun kan tawlrel ko le tlamtling lomi te um kho i bantuk te kha na bank ah ai zuh lo sual si si ahcun thawng rak kan thanh te u law ti te zong kha kan van nolh ṭhan duh. Cun min cazin kan van langhtermi ah khan a tling thlu lo. A tling thlu lai lo. A ruang cu chattiah follow up cu kan van tuah ko na khan kanmah pumpak sin cio hoi ti bantuk cun a hong luh ning kha ai khat cio lo le kha ca khan nan min a lang lomi te kha Hika ah kei ka min a lang ne lo. Ziah hei ti bantuk caan an bang ka kuat mi te zong kha kan van remh lai. Kan van remh como ko tu zong hi kan van remh thluahmah ko lai ti te zong kha ka van chim ṭhan duh. Cun tuni ah khan keimah sinah Pu Than Cung Tikir nih zakhat a van kuat van kuat ve. Rian zong ṭuan ti lomi sinain anih hi tar ngai cang natein hawi nih an ṭhatmi te he a van kua tawn ve. Cheukhat cu kan pa le tar hna nih hin an si khawh tawk tein zakhat zahnih te he an van thawh tawn le an fal tu hna hi tho duh lo kan um le tuten hi cu hika hin min hi si khawh chungin khawmh van tar lang thluahmah ko he hi chungah na min ai tel ve lo si si ahcun ningzak ngai a si te ko lai he ti zong kha van nawh chap te ka duh. Kha vial kha van si ko rih si law hua le. Kan i lawm. Tari tari ka van nolh ta than hau. Te atu kha na man ruan cuahmah atu ka van chim lio ah khan le hika hin Kipvung Kipvung Thang sin khin tu kha gol biakku zeizat a si hnga ti na ruah man khan hman ne. Zanga. Yang yang te. Thongkhat. Ah, thongkhat pa khan hman kho ko ti. Ngam ko ti. Se. Kipvung Thang hi atu lio kan dothlennak ah thazaang a chuah taktak mi a si i khoika poah ah khin a min ka va hmuh peng. Khoika i an va thawhnak poah ah khin vau lawng si lo khin le a din tuai in a cawl lo. Hriamnam siselo cu anih hi vanlawng kahnak bak khi a si hnga. Cutluk cun hi a cawlmi si i atu zong dollar 1000 a van thawh ṭhan mu. Kan lawm tuk kut beng na ka lawm ta hna si. A cawl taktak mu. Anmah khi a hram thok cemi Vaurawng kan thok hlan i kan rak au zong ah hin thong li cio tlang kan rak au lio zong ah thong nga bak rak thawh. Cu ka philh kho lo mu. Ka philh kho lo. Thong li cio kan rak lio thong nga bak rak thawh hmasat cemmi si. Na cucu tu tiang zong ah hin a thawh pengmi si i ka chim bantuk hin van i hal taktak so tu lio kan dothlennak ca hin top five tangah khan ai tel hrimhrim ding cu a fiangmi si ni hi tangka thawh a tam taktak cang. Kan i lawm taktak. Cun Bawi Thawng Hakha Cawbuk sinin dollar 100, John Lian Thang family Rebecca T Sui timi rak lut i dollar 100, Ramhlun Thang family sinin dollar 100 cu atu kan van au chung a rak lut chapmi khan si. A tangmi zong rak um rih le hnu deuh ah ka van update ṭhan te lal kut van veng ṭhan rih ko hna usih. Van i chia rih a tang cu van i chia rih law next ah kan van tuah ṭhan hna lai. Le si tutan kan dothlennak ah hin hawi hlei i cawl khunmi hi kutdong rel zat hi an um hrimhrim. I Kitbung Thang zong kha Dr. Bawi nih cun hriamnam si selaw vanlawng kahnak sala na ti le kei cu a vanlawng bak sala ka ti cang mi si. Ama jet fighter bak a si cang la ka ti mi si mu Kitbung Thang cu. Te ca te cun a ti tuk a turu taktak mi si. A dik tiang i van chim piak kha cu amah zong nih a rem ti sual lo ah kan hei chim duh lai lo i sihmanhsehlaw fiang tein kan theih mi si caah kan i lawm ngaingai. Siseh, biakku sin in hla van ngai ta hna usih law kan hramthawknak ah cu khawh cun biak hla ṭha ngaihnak lei ah khan kan van peh te hna la biakku nai rem ahcun hlasa ding ka van in sawm. Hello, Pu Alex kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi ka caan ṭha dih ti si la tu hi Ezra Van Hnim Sung si. A caan ah these ramlak ah na ka hruai nang cu kan nunnak ti na si nakhnga a caan ah hling le so lakah na ka hruai nang cu ka himnak ka phaw na si nakhnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak horkuang ah na ka hruai. Nang cu ka lam ca meiinn na si nakhnga. A caan ah thlichia tilet lak na ka hruai. Nang cu ka daihnak Bawi na si nakhnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zeithil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah khuaihli tiin na ka cawn. Zeizong ngeitu Bawi na si ka hngalh nakhnga kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah zeizong ngeitu Bawi na si an langhter tawn. Ka caan ṭha dih na khuakhan Zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhan Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Ka caan ṭha dih na khuakhan Zeitik caan hmanh ah zei thil kong poah ah ka caan ṭha, ka caan ṭha dih na khuakhan Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Cucaah zei thil paoh tlung seh, ka zumhnak a feh. Kai lawm. Kan i lawm. Ni lawm tuk si. Ah, kai hngilh dengmang tu kha zan zan ka mitkuh cim huaha lo le ah, na hla nih a ngaih nuam tuk la van ka thlim dengmang manh tu kha lunglawmhnak tampi kan nei. Asia cu na tuzan ah hika hin ah, kan hawi ah, Pu Van Ceu Uk tu lio ah a zeilei paoh kan bochanmi pakhat a si. Uh, naite zongah nizan ti ni te kha a hong phan ṭhan rua tiah ka ruah. Hi Camp Victoria an kah lio zong hi uh, a khualtlawn lampi a um ṭheo lak ka hrawng dek na phak kha lio kha ka thei lo. Le na van i thawh hrawng hrang si dawh a si. Le zei si poah ah tuzan ah caan sunglawi na kan tenh piak i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nangmah nih a rem a ṭha na ti ning in tuzan ah cawhhrup zong in siseh nangmah nih mipi sinah chim awk a ṭha na tin paoh na khualtlawnnak experience kong zong tu lio kan dothlennak kong he pehtlai in le nangmah nih na hmuh na tonmi na khualtlawnnak kong he pehtlai in rak kan chim ruah law tuzan ah hin ro sunglawi bantukin bia rak kan ruah law ti kha kan van in sawm duhmi si le nangmah caan ka van in pek colh ko lai i nangmah nih caan rem ding pakhat hmanh um lo caan tampi kan nei nangmah nih a tha rem na ti ning in na duh tawk in caan hman khawh si sarem tein caan van hmang ding in ka van in sawm toidornak he nangmah caan van cang selo. Pu Alex le Vaurong team pawl an dihlak cungah ka lawm. Biadang ka van chim hlan ah tutan Mizoram ka va tlawnnak ah thlakhat reng lo ko mi hmun tampi khua tampi ka kal. Vaurawng nan ne nang tampi ka va hmuh. Tuzan zohtu mipi sin zong ah chim ka duhmi cu Vaurawng nan keneh hi a rak tam taktak. Hika nan aumi lawng si lo khika Mizoram chung ramchung tiang nan rianṭuanmi thil tam tuk kan miphun caah harsami hna siseh a bik in kan dothlennak ca hrimhrim ah nan nih nan rak kau tuk. Kanmah miphun sung lawng si loin Mizoram kan unau hna lungthin zongah vaurawng nan nih nang tam kau tuk nan nei ti kha nanmah vaurawng team lawng si loin tuzaan an zotu hna nan audience zongah van chim ka duh. Keimah mithmuh bak in ka va hmuh i vaurawng kan miphun ca Pathian nih in hmang chin lengmang ko hna ti zong kha tuzaan ah hin biahmaithi van chim ka duh. Cun pahnihnak ah tutan kha Mizoram kan kalmi kanmah Chin Tube team in kan kal i kum chiar te kan tuah tawnmi Chin Tube People Choice Award kan miphun chungah Pathian nih pahrang a pekmi hna aw lei in siseh miphun ca ai pemi siseh a dangdang an thiamnak cio in cawisan awk tlakmi upat awk tlakmi hna tiah program kum linak kan tuahmi si. Tutan hi Aizawl ah kan va tuahnak kha si. Aizawl i kan tuahnak a ruang cu tulio kan ram buai ruangah Mizoram minung tampi kan miphun Mizoram ah an i dor i ti kha kan theih caah Mizoram kan unau hna hi tulio kan dothlennak kongah kan miphun kan harnak kongah a biapi tukmi ram hmunhma le kan unau an si caah hi hna hi hin biatak tein hmailei ah rianṭuanṭi khawhnak ding theihthiamnak i dawtnak biatak tein pakhat le pakhat kan pehtlaihnak a ṭhatnak ding caah tiah Aizawl i kan va tuahmi kha si. I hika kan i tim ning kan va kal taktak tikah kan ruahnak leng in kan program hi kanmah nih cun hlawhtling te kan ruah. Hika hi nanmah Vauram team zong in Dr. Bawi le Pu Van Kung Ling zong nih kan telpi. Anmah zong nih an chim cang ma chim lo dek tutan kan program hmu anmah nih hmanh nih hin chim deuh hna si ti ka duh pa nain i kanmah kan hmuh ning ahcun kan hlawhtling ngaingai kan miphun ca tiang tampi Mizo kan unau hna sinah lungthin ah tampi thlaici kan tuh ve nih nang kan va nei ve rua tiah kan ruah. Keimah nih cun kaa lawm ngai. I hi tan ah hin Mizoram kan tuah khawhnak ding ah hin Chin People Choice tuahnak ding ah sponsor a kan petu hna hi an min dihlak te van chim ka duh nan caan lak caah an min cu ka chim kho lai lo i an dihlak cungah hin kan lawm taktak. Anmah nih hi bantuk hi kan dirkamh hna dah selaw kan tuah khawh dingmi si lo ti kha tuzaan hi van langhter ka duh i Chin People Choice Award program ah sa ding ah sponsor kan petu dihlak ka hmun in nan kut kan tlaih hna i nan cung ah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha kan chim ka duh. Hmailei zong ah a ra laimi kum zong ah biatak tein dirkamh kan hau lai. Biatak tein thazaang kan chuahpi te rih u ti zong kha van sawm ka duh. Cu lawng si loin kanmah Chin Team min ṭhiamṭhiam in kan ralkap hna pasal ṭha hna miphun le ram caah aa hliamkhuaimi kutkebul mitcaw tiang tampi a za reng lo kan nei hna i cu hna ca tiah kanmah nih Help for Heroes tiah ticket lucky ticket draw kan tuah i khakha kip ah Khrihfabu in siseh pumpak in ticket nan kan cawkpiak i khakha kan hmuhmi te zong tutan ah kanmah pumpak hrimhrim in anmah an umnak hmun ah phaisa zong kha kan va phuat khawh hna i ka hin ticket a kan cawkpiaktu Khrihfabu pumpak nan dihlak cung zong ah ka hin Chin Thup kanmah team min zong in lunglawmhnak van chim zong kha kan duh. Hika hin nanmah pumpak in kal lo nan nan phaisa kan cawkmi kha kan ralkap hna i hliammi sinah Christmas laksawng te kan pek hna, tungtan te kan pek khawh hna, kanmah bak nih an umnak kan pek hna ti te kha pathumnak ah van chim ka duh. I tutan ah hin van langhter chap ka duhmi cu tutan ah Victoria Camp ralhrang nih ruah lo pin kan ti hnga ma ruah ti rak thei ruah zuah zumh cia peng cu si ko i a taktak in Victoria Camp bom in kan thlak piak tik an kan kah piak tikah hin kan pasal ṭha hna nunnak panga tiang a liam tikah kan ngaihchia bak, kan ngaihchia taktak. Tuzan ah hin a nunnak a liammi kan miphun ca nunnak a pemi hna keimah pumpak zong in salute upat van pek hna ka duh i tantakmi an chungkhar dihlak zong nan ngaihchiatnak kan hrawm. Pathian tu nih an hnem ko hna si ti te zong kha van chim ta hmasa ka duh ve. Tutan Victoria Camp an kan kai kan hrawhpiak ah hin ralhrang nih hin kan hrawhpiak hna i an ngaihchia ti an ruah lai, an lawm ngai kho men. Sinain hika hin ralhrang lei a ṭangmi a pawngte zong ummi zong um ṭheo lai i kan bia hi rak ngai hna selaw an hnakhaw va leh piak hna va chim hna ti ka duhmi cu Thlantlang buainak a van thawn thlangtlang an kan khangh piak ka kan pastor hna an kan thah piak i a kutdong hna van can tan piak i a sui hna van a sui kutdong hna van fir. Thlantlang in an van a khang ah khan kan lungfak kan ngaihchia nain mah nak let zakhat ṭhawng in kan lung a fak i kan lung aa rual i thazaang kan chuah chinchin. Anmah cu hlan nak ṭhawng chinchin kan doh hna. Tutan zong ah hin Victoria camp ah inn zeimawzat an kan hrawhpiak, kan pasal ṭha nusal ṭha hna minung panga nunnak an kan lakpiak ko nain hinak a let zet hin kan ṭhawng lai timi kha kei cu ruahchannak ka ngei. Tuzan ah zohmi hna zong kan miphun hawi hna kan lung a fak, kan ngaihchia. Cu kan ngaihchiatnak, kan lungfahnak cu Thlantlang in kan hrawh ka i a let zakhat i kan ṭhawn i khuakip nih a tingting kan chuah bantukin tutan Victoria camp an kan hrawhpiakmi caah hin a let zahnih in kan thazaang kan chuah rih lai, kan chuah hrimhrim lai ti zong ka zumhnak ka ngei. Cuticun thazaang chuah hna usih. Hi an kan tuknak hi media bantuk maw pumpak i miphun leirawi a hmangmi hmurka kan tei lai lo, Kan ti hna zong kanmah le kanmah kan sung lai ti bantuk mi hrokhrawl mi ralchia pawl bia bantuk ah khan kan nan tha chiat ter hlah usih ti tuzan han chim ka duh. An pumpak min van chim zong ka duh ngai rian tuk te hna ṭhat lo caah. Tuzan ah hin pastor an si ah evangelist an si ah pumpak nih kan dothlennak kong ah cu phaisa man ding so ti bantuk kan tei lai lo ti bantuk thachiatnak bia chimmi pawl tuzan ah hin kan ralhrang bantuk na si ti chim ka duh. Thawngṭha chimmi thawngṭha te chim ko. Kan dothlennak kong thachiatnak bia pakhat hmanh a do nak ding kan chimpiak hram tuzan hin nawl kan duh hna. Victoria Camp an kan kahmi hi minung zeimawzat kan nunnak liam nain fim dawi kan chim hi thazaang ṭhawnnak kan pek. Hi nih hin zeidah kan tuah lai timi ralrinnak kan pek. Zei bantuk inn dah kan sak lai, zei bantuk hriamnam dah kan zat lai, zei bantuk dah inn kan sak lai, camp kan tuah lai timi fimnak tampi kan pek. Kan miphun hna kan tha chia hrimhrim hlah seh. Kan ngeih cu chia lai. Hi kan ngaihchiatnak saupi si hrim hlah seh. Kan thazaang ṭhawnnak tu si hram ko seh ti kha Pu Alex onnak cu sport ko selaw a dangdang te kan khualtlawnnak detail tu cu duhsan kan la tampi ka lawm. Siseh, na lawm bak. Si tlangpi in tawifiang nawn tein na van kan chim i caan tampi kan nei kan van nolh ṭhan lai. Herhmi paoh te zong na experience te zong kha a voi hnihnak ah chim khawhnak le ruah khawhnak van kan zuam ṭhan te la. Kan i lawm. A si ahcun tuzaan ah zeidang program kan hei neih lem lo caah khan phaisa thawh hi kan thazaang ṭhawnter hi kan rian bik a si. Cucaah cun a kal lakah atu i kan hlasak chung le kan biachim chungah a van kuami nan um ahcun khakha ka hin kan van thenhnak caan van si colh si ṭhan lai i tlawm tete van thenh kha ṭha ko kan zaang dam deuh tiah kan ruah. Voikhat caan lak i sau tuk caan lak zong kha a boring ngaingai caah khan atu le kan van thenh ve ko selaw ummi nih chun te kha cucun zaanghlei zong van cawi cio ko. Atu bantukin tu bantuk caan i kan thazaang kan chuah lo ahcun zeitik ah cun dah kan chuah ti hnga? Cucaah cun a caan si, a caan lio te ah thazaang chuah cio i zuam ko hna usih. Siseh, na Dr. Bawi, nangmah nih van thenh hmasa rih law ka van in sawm. Siseh, seh na man ron cia mah ko le kan chim lengmang bantuk khan tutan ah cun nan min ka tial ve hrimhrim seh, ka lung a fak ko ti min thut hika ka Reverend Thomas Tial Uk min biachimmi kha vai kei ka rak tar kha rak ruah cio ding mi simi si lungfahnak tlang kan zamh mu lungfahnak tlang kan zamh bak ka si ko. Camp Victoria kan thil tonmi in miphun dihlak nih lungfahnak tlang kan zamh i tutan nih a lung a fak lomi cu minung thinlung kan ken lo bia si ko. Minung thinlung kan neih lo bia si ko. Vokpi hei ti bantuk saram vialte nih hin an pawngkam kan kahpiak hna, an thahpiak hna ah khin an hei zoh duak hna le an ei bon khan an ei ko, an ton bon khan an tlong ko. Minung cu a phung si lo. Minung cu kan pawng kan mah kan minung hawi pakhat an ton ah khan kan buai kan i buaipi cio. Cu minung phung si. Saram phung si lo. Saram phung cu saram phung si ve ko. Le tutan ah tluk in Camp Victoria nih a tonmi cungcang ah lungfah a thei lomi hi cu minung thinlung a keng lomi kan si ko lai. Cucaah a lung a fakmi paohpaoh na min rak thu, na min ṭial u kan timi si. Kan ṭial tawk cu kan ṭial zat cu ai dang liangluang ko lai. Asinain na min thu ve hrimhrim, na min lang ve hrim seh. Tutan nih a min a lang lomi hi cu minung thinlung a keng lomi cazin ah kan in chia kan in chia ko lai. Cucaah cun minung cazin chung na, na min i ṭial ve na duh ahcun tutan ahhin a bik in ramleng ummi ramleng ummi ramchung cu phunphun ralrinnak tampi a herh ruang khan ramchung ummi kan in kan in kan in cem hna lo. Ramleng a ummi dollar la kha ei ve ko mi na min na ṭial lo ai ṭial lo a si ahcun minung thinlung a keng lomi cazin chungah khan khumh na si ko lai. Cucaah cun rak thawh cio u timi kha fak tak in kan chim ko. Fakpi i lungfahnak tlang kan zamh kan ti ah khan kan bia zong a fah hau. A rak thawhmi tete ka van chim rih lai i Tum Duh Tling dollar 100, Zung Lian Thang family Lungzarh dollar 150 check in na van kuatmi kha ka rak ruan cang. Sangbawi dollar 100, Van Biak Sang family Lungpi dollar 100, Sui Lian Thang Lungler Dingdi Ku min in rak lutmi dollar 100, Rory Lian dollar 100, Dawt Hnem Chin Vanzang dollar 100, Ale ti G8 Sung timi min rak lutmi dollar 100, Uk Thang Surkhua dollar 100, Ṭhapeng Bik dollar 100, Pengkam Thang dollar 100, Thang Lian Tling Rulbu Tawk Hrem min in rak lutmi dollar 100, Sang Ṭhio Lungler dollar 100, Er Ceu dollar 100, Van En Cung dollar 50, Bawi Thawng Hakha Cawbuk dollar 100. A dang ka van thanh cang rua ka ti. Kut bengnak he lawmhnak van langhter rih hna usih. A thawng te na van peh sauh duh mi maw? Hrelh mi hnam maw? Um lo, van tling ngai ko, tu van rel mi kha. Siseh, tha tuk ne. Ka hotu vialte nan cungah kan i lawm. Pathian nih a let tampi in thluachuahnak in pe ko hna seh. A biapi mi cu kan thazaang kan chuahmi hi Pathian nih kan ral ralhrang ral ṭhalo khuachia teinak ding caah kan hman piak ko seh ti kha van chim ka duh. I tu lio ah cun ralhrang khuachia bak an si kan theih ko. Khuachia bak an si. Cucaah cun khuachia cu kan doh hna hrimhrim a hau i khuachia dohnak ah zei kan can zongah kan doh ding si ko. A dongh tiang kan doh ding si ko. Kir awk kan ṭha ti lo. Kan kir zongah na duh zongah cepa na duh lo zongah cepa kan si cang. Kan i surrender zongah an kan thah ṭhiamṭhiam lai. Kan doh hna zongah an kan thah an kan timh peng ṭhiamṭhiam lai i cucaah cun ai tei poh tei tei a si ko cang caah khan kan tei tiang kan doh hna lai i kan i rual ahcun kan tei fawn la. Atu bantukin hmunkhat te kan ṭanṭi cun kan tei fawn lai. Cucaah cun ralchiat i ṭanṭi lo i sungh i sal i can maw kan duh deuh siloah eh kan tei kho ti lo ti i surrender viar i sal i can ṭhiamṭhiam thih ṭhiamṭhiam maw kan duh deuh lungrual te kal i hmunkhat te kal i tei ṭi dah kan duh deuh ti kha hi lawnglawng he kan i thim dingmi si cang ko caah cun tei lawlaw ding in kan i lungrual kha kan dihlak kan rian si ko seh i seh chih ko hna usih ti kha tuzan ah kan au mi si. Cucaah cun chaw le vai in kut samhmi nan cungah kan i lawm i samh rih lomi zong nan kut nan van samh ko lai, nanmah le nan van i relrem caan tete ah khan nan van kuat ko lai ti kha zumh ngamnak kan nei peng rih ko i caah cun thazaang chuah rih ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Le hika Pu Van Ceu Uk kha pahnihnak a voi hnihnak va chim ding ka van in sawm lai i tuten ah van van kan chim piak deuh law ti ah a si khawh ahcun nai tinhmi zong si kho men si lo kho men nain na umkalnak chungah ramchung ramleng ramchung ramleng ka ti tikah kanmah Chinram le Mizoram hrawnghrang i a ṭhu dirmi kan miphun hawi hna an ṭhut dir ning tete hi minung tampi sin in cun information hi kan theih lengmang ko sihmanhsehlaw minung i hmuh ning ai lo cio lo ton ning ai lo cio lo i theih hi a za ti a um lo caah nangmah nih na hmuh na ton ve ning he pehtlai in kan IDP si hna seh refugee deuh in ramleng chuak deuh mi zong si hna selaw an ṭhut dir ning an harsat ning maw siloah an i nuamh ning maw an i nek pah cang maw ti bantuk zong kha nangmah na experience na hmuhton mi te chungin chim awk ṭha mi tete um ahcun cucu van kan share ve law ti ka duh. Cucun kan ralkap hna kong zong share awk a ṭha mi um ahcun morally in siseh materialism in siseh nangmah nih khan ṭha na ti tawk te khin ka kha kan dirhmun tete kha na hmuhton mi chungin chim awk ṭha mi na neih ahcun van kan ruah law ti kha tuten ah hin cun van in sawm deuh ka duh mi si. Si tutan hi Mizoram kan kalnak ah hin khua zeimawzat Aizawl khuachung Lawngtlai Sangau lei cun khi ramchung zong kha Camp Victoria hi tlang vialte khua zeimawzat kha kan kal i IDP camp siseh cun Mizoram chung i refugee camp tete zong kha kan va tlawn tikah kan tu i kan ralzaam hna an sining kha zeimawzat kha kanmah nih kan va hmuh ve tikah hin i khattelei kam ah cun ngaih a chia lung a fak kan mino tete kan hmuh hna tikah pher vei tete plastic inn tete hna an um cheu cu mau pher a awng ngai mi cu bantuk inn fa tete hna khin an um cun Aizawl pawng i Sihmui khem hna le bang ahcun matu lei deuh kan unau hna an si i caw inn bantuk khin sak i inn saupi mah ka ahcun puan te khin an zar hna i minung zarang lo inn khat ahcun an um ti bantuk hna kan hmuh tikah hin khatlei cun kei si cu emotion ka ngah ngai tawn bia ka chim nain ka mitthli ka a tla deng ka ṭah ha chuak lengmang i kan miphun van zoh hin cun lung a fak ngai ta chia hringhran i Aizawl khuachung zong ah hin minung tampi can um. Ai Pathian nih hin si hi bantuk kan ton lai a rak thei caah si lai. Ramleng a chuakmi tampi kan um tikah ralzam kong ah hin hmun dang ka dang mah Thailand te hna mah dangdang bantuk kan sining he cun kan ni kan dirhmun hi cu kan van i zia ngai ti cu ka ruah. A bik in inn hlang kho deuh hna hi cu chungkhat nei deuh an si caah inn a hlang khomi si ti hi zeimawzat an kan chimmi zong si i ka hmuh ning si. Nain anmah ralzam camp bak i a ummi belte hi cu zaangfak ngai an si. Khualeng deuh i an chiahmi hna lamang hi cu meng khat le cheu meng hnih deng hai si i bazar kal ding te hna hin suimilam pakhat cheu pahnih hna kan kal an ti cu cu zaangfak ngai an si. Cu bantuk dirhmun kan hmuh tikah hin vei zaangfak ngai an si. Camp kong ah hin ramleng in a tlawngmi tete hi an um pah lengmang hna i camp an va palnak hna hi cu eidin tete pocket money te bantuk te an kan pek pah lengmang ti cu an ti caah hin eidin ngaingai ah hin cun tu tiang hi cu harsa tuk ei awk ngei lo dirhmun cu an phan lo an har vai ah duhdim te cu duhmi sa le bantuk cu ei kho lai lo nain hika Mizoram chung hi cu tlawmpal te an van zia ngai. Cun ram chung zong ah hin kawkip ah hin a zaammi cu an um. Cun ha zong cu inn mi inn a ummi ti bantuk inn tang bantuk deuh khin a ummi zong cu an um le chungkhat fale neimi deuh zong an tam ṭhiamṭhiam. Cun hika ram chung ah hin Bungkhua le Salen le Hlamphei ah hin IDP camp an um. Salen ah hin inn dawng zal 40 deng an um. Cun ha cu tam cemnak an um si hi hika hmun an dirhmun zong hi zoh ahcun zaangfak ngaingai khi plastic bak khi a si tikah khualin khuasik zongah cu plastic tang i um an si tikah hin an dirhmun hi zaangfak ngaingai cun si. Sinain eidin lei ah hin tu kan chim bantuk ṭhiamṭhiam khan ramleng lei CBC USA siseh Khrihfabu cio nih hin minung thlah i kha bantuk tete bawmhnak a kuami han um tikah hin eidin ngaingai hin ei awk ngei lo taktak dirhmun hi a phanmi cu kan um lo i cucu khatlei kam ngaihchia zaangfak ngai a si nain kha bantuk lei dirhmun ah cun a zia ngai. A belte cu atu hi hi bantuk atu tiang hin cu motor zong a thi tein a luh khawh pa lengmang rih caah hin eidin lei supply zong a cat rih lo dirhmun si caah hin kan dirhmun ah hin cun eidin lei ah pei tuk ding an si lo. Sinain an umnak hmun belte hi plastic si tikah tu kum hnih deng si a chan cu a rop cang ti si. A rop mi ma kha plastic khi cu tlawmpal van tong a tlek mi ve ti hna khan um ti harsa deuh i bantuk tlawmpal ah inn le lo rawk ding bantuk phun an um tik zeitin dah kan um lai ti kha lungre thei ngai mi cu an um ve hna. Le hi lakah hin kan tonmi hna upa deuh kum upa deuh 70 80 hrawng nih an timi cu khua he a ngaih bak in ngai. Zeitik ah thla kan ram i ṭha lai kumvui han hla cang hnga maw? Kumvui cu ṭhat lo zeitin hme ti kha biahalnak tam ngai ngai. Cucu zaangfak cem simi cu kan upa hna nih kan ram hi a ṭhat lai ding kan tei lai ding mi hi a ka an hngak kho lo. Zaangfak ngai sik cucu dirhmun ah tu kan dirhmun ralzaam hna dirhmun ah hin cun biatak tein ramleng nih kan dirkamh rih hna cun hau ko kan dirkamh hna lo cun ei awk ngei lo ding mi tampi an um ti kha man chim ka duh. Cun atu lio kan dothlennak ah hin CDF an si ah CNF CNA an si ah keimah pumpak mit ka va hmuh tikah hin kan nau le ka zoh tik hin ka ngeih chian chia ngai ngai mino tete kum 16 kum 18 hna zong uniform te he cuticun lam a rak hngakmi camp ah a rak ummi tampi ka hmuh hna i an future hi tluk i siangngakchia cawng dingmi an future rawk ding tiah ka ruah tik ka ngaih cu chia ngai. Sinain miphun ca hi tluk in hi bantuk a cheu Malaysia hna ah tanzung ah appointment la in minung tomtom in tlik lio ah kan miphun kan ram ca tiah ramtang te i hi tluk an dir ti ka ruah tikah ka upat taktak hna i hi hna i an i peknak hi kan miphun nih zei rel loin kan nau le cuka cun zu an ding e cuka cun chim an ngai lo ti bantuk ruang tete hna hin kan ralkap ka tu ah CDF an sia CNF an sia fawi tuk in bia kan chim sual lai i kan mawhchiat sual hna lai an thachiatnak bia kan chim sual lai ti hi ka phang ngai ngai. Keimah ka phung tikah hin ka zoh tik hna zong hin zeitindah thapeknak bia ka chim lai ti hna hin tampi kaa ruat tawn. An hika ka va hmuh hnu hna hin hika online bantuk sawh Facebook te hna i an chiatnak an dernak fawi tuk i rak ṭial kha Kan i sum ngai hau taktak ti kha tutan ka ka keimah ka va kal i ka hmuhmi cu si. I an cawlcang ning tete hi vei ah mino tete si nain miphun an dawt caah an cawlcang ning hi bochan awk tak taktak an si. Bikin CNF CNA zong hi kum li kum nga pi ka hmuh lonak Victoria camp zong a si i ka kal tikah vei ah ka khuaruah lei har hi tluk maw kan rak ṭhancho ti kha ka ruat. Kan ralkap an cawlcang ning tete zong tampi a dang. Keimah zong CNF ah kum nga kum ruk pi a rak cawlcang ve mi ka si. Tikah ralkap hi zeitindah an lawh hi ti voi khat kan hmuhnak hin tampi cuai ka thlai kho ngai ti ka ruah i kan ralkap hna hi tampi ṭhanchonak um a bikin kan kan chairman kan president Pu Zing Cung zong camp bak i a umpi te tikah hin tampi aa thlau ti ka ruah i kan ralkap hna hi bochan awk tlak taktak an si. Minung tampi nih zei ti bantuk i ṭhat lonak te kha online in kan ṭialmi khi a zum i zum lo ding si. A hmun kalmi nih kan ram le kan miphun caah an lung dong lo. Hriamnam kong ah cu hlan nak kan tampi hriamnam zong hi a pikpak tete in a phannak tampi um ko. Hriamnam nei lo zong si lo anmah sinain kan duh ding tling lo. Hriamnam zeimawzat kan nei nain kan duh ding tling hrimhrim lo, an tha lo. Hi nak tha tam tuk kan herh i hriamnam tha kan nei cun kan ralkap hna bochan awk tak tak kan si. Thachiat ding hrimhrim an si lo. Tutan hi keimah nih fiang tein ka vung hung hna caah kan ralkap hi tatak tein an hnu kan dir peng dir kam kho peng hna cun kan ṭhawng chin lengmang ko lai ti te kha van chim ka duh. Tampi ka lawm. Alex. Hmm. Se. Kan i lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, kan hong fiang chin lengmang. Kan i lawm ngaingai. Le yang yang nih hla fung kan van kan sak piak ta selaw ṭha rua lai tiah ka ruah. Yang yang ngah lai maw? Okay, a ngah si ahcun yang yang nih hla fung khat te van kan sak piak selaw cu cun update kan tuah lai. Cu cun voi thumnak bia bia ṭha mi tuzan i kai chiahmi a ṭha cem hong kan chim seh ti ka duhmi kha a voi thumnak ah ka van hal te lai. Le se yang yang nama caan na ta selaw nai man ahcun. O Alex kai lawm ka computer hi rawk lengmang le tu hrawng hi ka hman lo chung sau tuk nan a rawh sual si cun ruah ziar ka thiam deuh timi kha zaangfah nawl hmasa kan duhmi hna si. Atu ka van sak dingmi hi tu kanmah Vaurawng team i ummi Pu Alex nih a phuahmi hla Lairam zun in ka zaw timi hla si lai. Lairam, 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 Lairam aw, na zun in kan zaw. Hring dildel Lairam, pardaw phun tling na, kan pupa hna cu nuam tein an leng ṭi. Vate phungting zai hla dawh an sa. Siseh thangrawn in thlichia rung hrang ai kaw. Chum bang ṭian e Lairam zalennak. Innkil sapang in Temmawng nutar putar bawm hlum chiarar fano bang an hram. Kan chel hrim ti lo cenghngia rul leng hi rak kan bawm u tiin an au. Lairam, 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 Lairam aw na zun kan zaw. Zing ni ceu hung chuak chungkhar an tling ti lo. Thil tlau bang hlam hna an dawtmi fahniang cu nehbung thil ṭha nung te hnga maw tiin dawtmi unau rual tluang dang kan hram fah cu zeitik tiang hme kan dang hram ne lai. Sambang na ṭhen cia. Lairam, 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 Lairam aw na zun in kan zaw. Ram le miphun ca nunnak thisen pek in harnak rel cawk lo rawl ṭam le tihal in vanrang tangah ramsa bang an vai. Ditmui hmu lo le chunzan zong dang loin Lairam tuanbia dawh te chuan ṭial. Sui ngut chawva in sui lem len hna hmanhseh kan ṭuan ko lai kan hmaban cu tiin. Kan phak lai ram thar zalennak ram dawh cu hacang rial in dothlennak zuam hna. Lairam, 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 Lairam aw na zun in kan zaw. Lairam, Lairam, Lairam. Kai lawm. Kan i lawm. Si, kan program kan van peh hna lai. Dr. Bawi chim na duhmi maw? Update na tuah lai maw? Pu Van Pu Van Ceu van um le nai Chin cu bah khan yang yang kha special award zong kha a hmuh ve le kha kong kau ki kha van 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 chim ta sel a hmuh ning ka duh ngai ka duh ngai ye. Si tutan kha hodah hmu te hnga ti kha ka van hngah iang iang kha a van hmu na ka lawmhpi taktak. Vai ah a tha ca thir pa rua ka di tu kha yang yang na tha thir pa ma na nervous pa rua te. Ah, ka tlu deng. Backstage ta khan vai ah khan stage cung kan chap lo na backstage khan na chap lo ka di tu ma. No, no, no. Ai thei cang. Oh, ka van ka van thir cu cun lunglawmhnak mitthli mu bantukin kan hei chim ko cun Laikhal nu i ka bantuk van laksawng van co kha cu zan mang chim lo chun mang hmanh ah kan ruah bal lomi ka si Pathian thluachuah ka donmi ka van ruah tikah khan ngaihchia lunglawmhnak mitthli. Si iang iang hi kanmah Laimi lawng si lo ti Mizo hrimhrim nih an rak theih taktak. A min hi kha Lai hlasak thiam ho nan theihmi si kan ti hna cun uh, homi si ka iang iang an van iang len sung maw kan ti le an thei taktak khuaruahhar ka si. An ni pawl cu kal hna selaw celebrity bak khin si. An thlakpi tu nei colh ding an hmuh ning hna hi an ram kau taktak Mizoram ah. Cun kanmah hika mah Vaurawng lawng si lo Mizoram hrim ah hmunhma ah kau tak C2 People Choice Award kha hmu tak bak si a hmuh hrim kha zong ka lawmhpi taktak. Mipi hrim nih an van hmuh ah khan a au bak in au an lawmhpi taktak ti kha ka hmuh mi si. Ka van chim ta ve la mu kha don te kha si a ropui bak mu kha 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 zan i thil a van hmuhmi kha a sunglawi taktak khi si ve i cun amah pumpak kha kan tlun ah khan airport khan an rak kan don le taxi kha kan i cit le bia kan mai rua hna le kan taxi driver pa nih khan midang kha kan thei lo le donghnak khi kan ṭum lai tiah khan Iang Lian Sung ko si cu ti ka van theih le a vai nom khawh ve ning hi Iang Lian Sung ka phurh a ti le mu le ai cin mi kha kan taxi driver pa kha patak te khan ai lawm le kha kha ka chim duhmi cu an rak theih an rak sunglawi tuk cang mipi thinlung khan mu Mizo mipi thinlung ah khan cucun ka kha hram thok bak cu mu a ka lak han tampi um rih nan a sau lai ta ka chim lai lo a donghnak cem Aizawl i kai thawh lai zan ah khan Lian Ding Pui kha kan va leng. YMA nih kan kan lian pi le mu. Kan va leng le. Hodah uh, Laimi hlasa ah hin na na van uarmi ti kan ti le kha khan uh, Iang Lian Sung ti kha a chim. Na kha tikah khan amah kha uh, vei official ten mu kha cu Mizo mipi thinlung ah hin hmunhma na rak nei bak cang ti kha ki tette kha kha laki taxi kan cit po khan mu a um lengmang ama kha eh anu lawng an van thei tikah khan an rak lawm tuk le an rak thei dih zaran a si deuh mi an rak thei dih le kha kha uh, vei Mizo mipi thinlung ah khin awat hmu ding tlak hrim khi na rak si le Chin cu tutan Chin cu pi uh, uh, zei zei amin kha zei si cu na hmuhmi sat kha amin kha Of the year. Zei ne a dong nak lo ka thei le. A lungpian hna lo na chim hau la he. Silo a a pa long ka thei cu song ko. Artist, artist of the Artist year. of the year. Oh, a tam tuk tuk khan ka cawh viar nan ka thei ko ti lo la mu. Le Artist of the year na hmuhmi kha a hmu ding tlak bak ke rak si ko a thiam tu zong rak thiam ti nak si le ka van long ngai ve. Nan chim lio nan chim lio si le kut bek bek na si. Ah si si. Ah. Ah. Rei mu Alex van chap ka duhmi cu tutan Chin Tube kan tuahmi kha anmah Mizo local TV ah khin Zonet timi le LPS timi um. A pahnih bak khin an thlah. Mizo mipi nan zoh. A hnu ma kha YouTube zong ah khin um le a hnu zong ka an zoh ṭhan lengmang. Le Mizo mipi nih ma kha kan program kha uh, an uar ngai. Atu i naite kanmah hnu ah khan lelte award an tuah ṭhang le kum 30 le kum khat a tuah cangmi si. An van tuah le kanmah tuahmi khan aa thlau tuk khuaruahhar khan sin ti le kanmah kan tuahmi kha an lungthin a cam tak an kan uar ngai. E an lungting ngai ngai ti te kha ka van chap piak. A tha bak tha bak. Kha siseh update van tuah ne u. Eh pa pa thong man tuah salam ah. Ah, na van rel lai i vai ah khan nangmah lei nih khan rak rak na chingchiah awk ah khan ah vai lo ah tuan bik min khan vui hnih zahnih zahnih in a lut la tuan bik ti pakhat kha pakhat kha biak to sala pakhat kha amah ca sala i kha lulpalung lulpalung sala timi kha ka van ka van thlau sual ping pang ah a dang tuk cun nangmah nih khan van rel ko. Elo siseh. Si ka hin khei tum duh tling tiang kha ka rel zakhat. Uh, Ngun Peng Tlanglo dollar zakhat. Samuel Lian Seattle ummi dollar 50. Lal Uk dollar 200. Sui Meng Tial family uh, Van Lian min rak lut uh, Van Lian min rak lut i Van Lian min a lut mi kha kha si kha me si Dal Lian Hmung Dal Lian Hmung pakhat a lut Dal Lian Hmung zakhat le Hriang Khan Pi Ngun Tang dollar 50 si i a van i luai sual dak maw Van Lian min in dollar ai sang men tial adang adang ti than ko rua za thum cun adang tein Van Lian min a lut mi um chap i Dar Lian Hmung zakhat Hriang Khan Pi Ngun Tang dollar 50 cu um ve fawn cun Henry P dollar 60 Cha Bill zakhat Fam Iang zakhat Fam Iang timi Fam Cuai kha si rua ka ti. Stanley Knoll dollar zakhat Lal Tum dollar zakhat Reverend Z Hrang Kam dollar zakhat Ngun Lian dollar zakhat Ram Thawng dollar 50 Biak Hram Thang Khuabung dollar 200 farsung min rak lut. Tuan bik tu nan chimmi kha kan cu pakhat lawng ka hmuh rih. Tuan bik Lulpilung dollar 200 Ngun Pum Salen dollar 100 Vanpar min rak lut. Dawt Iang dollar 100 Pu Tha Mang family dollar 50 Pi Ngun Tang eh ka kan cang Ngun Tling Lungding dollar 100 cucun uh, CM CM Van uh, dollar 200 uh, ti khong tum kan ti lai cu uh, Van Van Tha Ceu Thau Dollar 200. Cun Iang Iang Zing Sialam dollar 50. Than Than Hei Za Thang Phi Than Than Hei Za Thang Phi dollar 150. Kulh Lian dollar 100. Zung Si Lian Zung Ceu Lian si lai Zung Si Lian si zung dollar 100 cu vial cu a rak lut mi si. Kut benghnak he lunglawmnak langhter hna usih. Pakhat te ka van chat ta la. Hika hin Canada lei ah Pu Pu Mawi sin ah a rak thomi Ottawa in Ramram nu Pu Thawng Za Khen nupi Victoria tuarpinak ca tiin 100 a rak thawh. Lawm tuk. Vei ah khan check lo nan van kuat mi te kha a lut kho deuh rih lo mi zong kha a um i rianrang tein cheukhat cu a lut ve lo ma khi tlawmpal bang kha a hau mi hna um le a pawl kha rak kan theithiam chung rih u law a lut tikah khan kan van chimh ṭhan te ko hna lai ti te zong kha kan van chim ta duh. Pakhat te Thatum Thang check na kuat mi dollar 50 tu kha ka van hmuh. Kan i lawm Thatum Thang dollar 50. Ha, van i chiar u. Luh ṭhan si le dongh lei ah hnu deuh ah kan van thenh ṭhan la. Tu tiang i thomi nan min kan rel khawhmi kan i lawm taktak. Kut kan sam rih ko hna lai. I kan program kha caan kan nei rih i duhsah tein kan hmang hna lai. Weekend zong si. Le ka hin Pu Van Ceu sinah biahalnak hei ti biahal hei ti cu zei kan ti la khi ti direct biahal khi si lem lo nain keimah nih hi lei kong hong kan chim seh ti ka duhmi paoh khi ka hei timi ka request mi deuh khi si. Le atu lei ah atu ah a voi thumnak ah van kan hoih piak deuh lo ti ka duhmi pakhat cu midang zong hi kan ka hal lem hna lo bala sinain tuzaan an ka lungchuak ngai i nang hi cuan kho na si caah khan van in hal ka duhmi a um i ram hika Mizoram ah siseh kan Chin ram ah siseh law political lei in atu cu kan ceih cemmi a tam u hi kan ralkap kong le kan i zohkhenhnak kong kan ṭhutdir ning kong kan mipi ṭhutdir ning kong le kan i zohkhenhnak kong le kan ralkap kong hi a tam bik ahcun hopo nih kan lungthin ah a caammi si kan ceih cemmi si. Sinain tuzaan ah hin khakha si loin a dang deuh na cuanh khawhmi um ahcun van kan chim hnik law ti ka duhmi cu political lei in Mizoram ah siseh kanmah kan ram ah siseh law kan mipi hna siloah CDF an si zongah CNF an si zongah political lei ah hin zeitindah an cawlcangh ning si timi na hmuh khawhmi a um el maw ti hi hal kan duh ngai. Zeicah ti cun tuah dothlennak kan tuah kan ti ko nain hriamnam in a kan thatmi a kan dohmi kha hriamnam cun si khawh chungin hriamnam kan neih zong neih lo zong kan neih chun hriamnam in kan dir on ve hna. Sihmanhsehlaw khat lei kap ah political ayah hrimhrim in khin zeitindah kan ram hi kan ser lai, pakhat khat cang selaw zeitindah kan ser lai. Tahchunhnak ah tei kho hlah u selaw zeitindah kan um lai, tei u selaw zeitindah kan ram kan ser lai timi hi biatak tein buai phu a si. A buai zong kan buai ko. Sihmanhsehlaw ram chung lei ah hin zeitindah nangmah nih na hmuh khawh ve mi um maw? An buai ning, an buai buai ding ning tluk in an buai maw? Cucun tahchunhnak ah kan MP hlun pawl zong khoika dah khua an sak cio, political lei in tuaktan mi an nei maw ti bantuk. Cucun zeitindah atu lio ah hin kan ram chung politic a um ning hi mipi nih hmuh khawh lem lomi pawl an si caah khan khakha nangmah na umkalnak chungin na cuanh khawhmi na hmuh khawhmi a um el maw ti khi mah khali kap kha na hmuh khawhmi um ahcun van kan share law ti ka duh ngai. Oh, si vai ah na van halmi kha kau ca van kau ngai i zeiti phun i van chim ka chat hnga ti kha vai ah pakhatnak ah van chim ka duhmi cu atu ralhrang uknak hi zeitluk in dah an thazaang a zor cang timi te van langhter ka duh. Hi kan thei dih ko i tampi cun an hei ruah cio ko lai. Ralhrang hi cu hlan vialte an rak cawlcang ning ka tuak lo. Ground Kawl ralkap hi Kawl ralhrang hi ral tuk ahcun vawlei cungah min lang bak ve an si. A ṭhawng bak a thiam bak tiah min a rarmi an si. Sihmanhsehlaw tuchun ni ah hin cun ground ah vawlei in raltuk kong ah atu hi cu an sung bak ti kha chim chim khawh tuk ah ka ruah. A ruang tu ah vanlawng lawng ai bochan cang. Tu Thantlang hmanh kha zeiti hmanh in an kal kho ti lo. A deih zong le deih lo an dirhmun kha zeitluk in dah a zor cang ti kha anmah ralkap lila a zormi in a zammi nih an chimmi kha tampi in battalion pakhat ah 200 te hna an um ti bantuk cu lawng si loin an rawl ei dingmi hmanh hi an ting ti lo ti si. Vei ah khosuai chokhat hna khi an kan hrawmter ti si. Kuan te hna tu hi cu an kan supply kho ngai ko an ti. Ei din bak hna hi har cang ti si. Ka chim duhmi cu a ralkap kha a der chin lengmang. I vanlawng lawng bak kha ai bo tikah a ti atu timi cu khuapi deuh deuh le a veinak lawng bak kha uk i kha ti tlai i ralhrang bantuk i hmun e vei ah ramri deuh puk cu cutluk in thazaang chuah a tim lem lo. A caan tu kha hitin sauter i duhsa tein thazaang der seh ti bantuk vei khi tactic khi hman ai tim la ti ka ruah. Le kha kha dah dirhmun cucaah cun kan dirhmun ah hin a cheu nih ralkap hi kan tei bal lai lo kan vei lo ti an bia an chim i ka zum na hlah u. Ralkap hi an der thluahmah ti kha theih hau. Tu hi biatak tein kum hnih hi a sau ngaimi kan ruah cu Ṭawhlan revolution ah hin kum hnih na cu zeihmanh khi si lo. Kum 30 zong a ra an ṭawhlan i revolution tuahmi cu a ra pengmi si. Le atu hi an thok ka lawng si tikah NUG ti bantuk a dangdang zong kha an ser ka si thazaang nei thluahmah lai. Kha tikah kan ral hi duhsah tein an thazaang hi kan chuh chin lengmang hna lai, kan dit chin lengmang hna lai timi tikah van langhter ka duh. Cucu vei ah i tuknak lei khan van ka hal lo nain vei ah van chim ka duhmi cu si. Kha he khan ai pehtlaimi cu politic kha a van kal ve ṭhiamṭhiam. Hi hi kong ah hin pakhat te phundang zong in a cheu in an ruah men lai. Ral timi hi ralkap a tei taktak timi cu cozah mi ralkap cu har zong har ngai kho men. Tei timi cu vawlei cung ah hin a cozah ralpi a tei bak thah dih ti hi cu a har ngai. Sinain anmah ralkap chung lila ah tactic in he tuah i anmah hna ṭhenter i kha bantuk a si khan cu tei khawh hi nak lam tampi um ve. A tei bak tei khi a har ngai. Cun hi ralhrang nih hin kanmah hriamtlai vialte zong hi kan tei hna lai timi kha zeitik hmanh a zum ve ti lo. A kan tei lo a kan tei lo chin lengmang ti kha fiang. Cu ni a chuahpi dingmi cu ni khat khat ah atu ah 23 a thimnak ka tuah lai timi khi a tuah taktak te kho men ko. Zeimaw zat a tuah hrimhrim lai. Kha a tuah hnu khin zeidah a hman te lai timi cu he atu zong a tuah ko. Ralhrang pawl kha peace talk daihnak tuah kha a sawm ṭhan rih lai. Cucu nai ngai zin he a kan lem rih lai i kanmah CNF zong a lem ko hna lai. I cu ahcun a hman te dingmi cu tuten ah ralkap nih a thlah duh lomi Taingi ta pawl tlangcung mi nih kan hal lengmang mi an kan set lomi zeimawzat khi pek duhnak a kan lemnak dingah zeimawzat a hman sian ti lai ti ka zumh. Khi tikah hin zeitindah hriamtlai pawl nih an zoh te lai timi tu hi ruah ngai hau. Le politic timi cu rai do timi kha a tei bak tei ka har lai ca ni khat khat cu on the table zong ah hriamtlai pawl zong hin an phan cang zong te comment ti ka ruah. Hriam ve cucu ni zong ti ti cun kan mah nih kan nam kho deuh kan tei deuh pawl ralkap nih cabuai cung phak kha aa tim ve lai. A kan tei deuh pawl cu cabuai cung ah kan phak pi lo. Ti kha keimah ka hmuh ning si. Cucaah cun ni khat khat hi an kan tei hna lo hmanh ah an kan tei fawn lai lo i ni khat khat cu kan duhmi hi kan hmuh hrimhrim lai tei tei loin pakhat khat on the table zong kan duhmi an kan pek hrim ko lai kan tei hna lo a a ralkap thah thengmang lo zong in peace talk kan duhmi hi kan hmuh hrim lai timi ti khat politic lei in cucu keimah ka zumhmi si. A dang MP kong te bantuk pawl kong tu hi cu a ruah zong hi ka ruat tuk lo. Atu lio kan ralhrang nih hin hi hna pawl kong hi zeihmanh tuaktan lo a tuaktan lo tikah khin annih nih hin cun nainganzi lei kha zeimawzat cu an ruah ve ko lai nain tutan ah hin cun hi ralhrang nih a ruah cemmi cu a dotu hriamtlai kha biatak tein a duhmi si. Atu i ND, NLD ti bantuk pawl cu biatak te hlo i tlangcungmi he biatak tein zeitindah ka ser te lai timi kha ai tim cemmi si lai ca hi hi keimah nih cun nikhat khat ah ralhrang nih hin on the table kha politic in au ṭhan hrimhrim te lai. Cu tikah cun tlangcungmi hna kan duhmi zeimawzat pi kha cuticun ram ser ai tim te ko lai dah ti kha keimah ka van hmuh khawh tawk si. Na ka halmi kha si lo ma si lo deuh tak. Ṭha ko. Ṭha ko. Ai pehtlai mi kha si ko ya hal kan hal mi zong kha kai fiang ve lo. Kai fiang ve lo ti tikah a cuan kha a har tuk, a kau tuk. Cucaah cun zei kan ti la na umkalnak ah na hmuhtonmi a um ahcun cucu na lung ah a chuak ṭheo lai ti ruahnak ka neihmi si. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang ah hin keimah nih ka hmuh ve ning ahcun. vai politic taktak in cun zei kan ti la kan cawlcang tuk rih lo in ka hmuh kan cawlcang ning kha a der tuk le a tawhlan hi kha ka vai ah hmai ah kan chon caah khan aho paoh nih hi dothlennak tawhlan yi le i zohkhenhnak ah hin 90% kha cu kan buai i cucaah cun politic timi kha taktak ti ah khan cun kan kal tak ngaingai kan kal tak ngaingai i nan kan mah Kawlram chungah cun a politic in kan tei la timi kha cu a um ve lo caah khan atu tiang ah hin cun cutluk in a cawlzia kan thiam lo zong si men lai tiah ka ruah. Sinain tahchunhnak ah kanmah Thantlang peng ah khin liberated area kan timi te hna zong ah khin zei kan ti la khi politic deuh in khin a ṭhami kanmah nih kan i uknak kan i zohkhenhnak te pawl zong khi thuk deuh le kau deuh le ngan deuh in khin zei kan ti la mu kan serchuah lengmang khi cu a hau rua ti khin ka ruah i. Si Pu Alec na van chimmi kha tlawm ama khat ti na van chim kha ka van vei atu lio ah hin Thantlang peng cu liberated area phun ah kan dir te. Tutan mah khi khi atu i kan MP pawl si hna selaw CNF zong nih interim government bantuk phone kha kha administration lei mu kha lei kha van tuah an timh nain kha kha a hlawhcham deuh atu tiang an tlamtling a hlawhcham ti si lo an tlamtling deuh kho lo ti kha ka theihmi si ti tu an rak timh atu a tahchunhnak ah khuaṭhen khat ah cun teihrem te hnam cu ramri cu te hna um kha vialte administration lei kha mu kha kha tawlreltu ding kha an um lo tuk ah tu CDF hna nih zeimawzat te kha an van teih chung le kha kha atu lio a bau ngaimi cu zeimawzat kha vei ah an van chuahpi kho rih lo draft zong kha chuahpi ding ti bantuk cu um nain hi kong ah hin ral lei kong ah kan buai tuk rih caah ma si maw kan MP zong he zeidak Aizawl ah cun an tam ngai ko ti cu ka theih nain hi zeitindah an rian ṭuan ti kho rih lo bia ma si tu tiang kha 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 an chuahpi kho lo i mah le a then ni cun mah CDF hna nih mah le pengtlang cio hna kha a si khawh ning in education lei siseh atu justice lei adang kha bantuk khuabawi uknak tiang tete zong kha ṭuanvo cu an van lak le hi hi na van chimmi vai kong ah hin cun kan ram ṭha selaw zeitindah kan uk ti lai timi kong tu ah hin cun hlan lio ah khan Chin Forum timi pawl nih hin Pu U Lian Uk te pawl zong siseh tu i kan phunghrampi constitution ding bantuk an draft mi hi zeimawzat cu an an neih ciami cu um le khakha tling tinak cu si lo nain zeimawzat hi cu khakha zong kha hman awk tlak ngai ding cu a si ko lai ti ka ruah. Asinain kan ram va ṭhat tu cu na chin bantukin thil tampi cu issue cu um hnga le a ka van a politic kan van ti tik tu ah hin cun tu cu politic cu game a si ko i atu i kanmah hriamnam nih kan nam deuh khawh kan tei deuh poah ralkap nih on the table kha aa tim ve lai. Kan tei khawh lo pressure kan pek khawh lo poah cu zeitik hmanh ah on the table peace talk kha kan tuah duh lai lo. Peace talk a tuah deuh poah cu ka sung deuh cang ti kha amah zong nih aa zum ve kan kan fian hau. Le ni khat khat ah cun kha bantuk kha a um te hrimhrim lai ti zumhnak kan asinain hriamtlai pawl nih zeitindah an hmuh ning an duhmi taktak si maw kan hmuhmi kan hmu si lo timi tu kha cung khan an khat peng lai. Le ni khat khat ah cun hriamtlai zong nih on the table kha an duh zong duh lo zong a phak caan um kho men ko. Cu a phak tikah zong mipi nih hin zei ruang zei ti kha a um kho asinain cu a si lem lo. Politic timi cu hriamnam nih cun kan i vennak siseh kan duhmi hmuhnak ding ah kan i dohmi si le i tei tei timi kha teinak kha cu kan i timmi cu si ko asinain kan i aim cu dialogue in maw hriamnam kan i et bu in kha a phaknak ding kha si caah hriamnam lei nih kan ṭhawn kan det poah ah kha bantuk kan politic lei game winner kha a nai deuh lai ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Si Pu Alec ka van tun ta la Pu Pu Van Ceu kha van van ka chim piak ko seh ti ka van duh ngai mi request pa bantuk zong in si lo question pa bantuk zong van si lai i tuan deuh i hmasa in na kan chim ah kan na van kan chimh pah mi te kha nangmah hi van na request i van na hal zong khi ka duh ngai mi te si i a tenh te lawng na van tenh ta i vei si ral kan tei la lo ti Facebook ah biatak tein eng sei ngang i Chin mi khun nih sawh ngai bia a chimmi hi an um an um hna. Anmah chim khi cu an huam ve lo hrat cu teh ti khawh zong khi a va si hnga. Le khi khi a za lo i a poimi cu media kip ah van post a van si hoi. Khi lawng khi si rih lo. Amah lei ṭangmi minung kha an rak tor ve hoi. Khi lawng si rih lo. Mino thinlung kha tampi hrawk hoi. Khi hna pawl khi zeitindah kan tuah hna ṭhat lai? Zeitindah hi pawl hi kan kalpi le action kan lak hna a ṭhat lai timi kha request pah phun mu si la maw question dak si kai fiang ve lo nangmah nih a rem na ti ning in van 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 kan ruah to lo ti kha ka van duh ngai. Cun pastor zong ka hal te hna la caan rem ah nangmah zong van hal chih ko ning. Atu bak ah vei bak in ka theih bak mi ka minung pali nga in a chuak cangmi bia pakhat ummi cu thawngṭha chim hna nih an rak vahpi mi bia a um. Hika ramleng bia hi si. An vahpi mi cu mi thahnak ah tangka nan thawh ding si lo tiah an rak vahpi bal. An vahpi cu bia cu a zumtu hna nih mi cheukhat nih khan Pathian bia zong a fiang ve lomi zong kha an si pinah cawnpiaknak kha cu a zummi an um ve tikah khan hi mithahnak ah tangka ka tho kho lo tiah a ti le tangka zong khol khawh si ti lo kha pawl minung kha cu a zih tu hmanh khol khawh si ti lo. Hi pahnih hi zeitin thla nangmah nih na hmuh ve ning ti kha si ko sullam je te te kha kan ruah to la. Si si ton deuh zong kha ka ten hram hram. Cucaah cun tu lio hrawng hi hin ha hi mi hrawktu taktak ka ruah hna i te. Mi hrawktu tiah kan hrawktu ci si lo nain thamthok ah ka ruah hna. Khi thopo kan ti hnga maw? Rawl ei lio i thopo a zuangmi bantuk hin ka tahchunh hna i cucaah cun ka van ten hram tinak ka si. Pakhatnak ah kha bantuk pawl atu i hi tluk i kan miphun ningin thisen he nunnak he kan doh cuahmah mi ralhrang zeihmanh a ruat lomi ralhrang kan miphun kan biaknak kan khua le kan lo vialte a kan hrawkmi minung doh kan doh kho lai lo e kan tei lai lo e ti a chimmi hna cu na van chimmi biaknak nih nih cun hi bantuk raldohnak kong cu kan i thlak ding si lo hei ti bantuk phaisa Pathian sin kan pekmi cu cu bantuk ah hman ding si lo ti bantuk a chimmi pawl kha tutan ah hin cun kei cu rawl ei lio i thopo ka ruah ko hna. Kha thopo kha cu beng ahcun beng kho cun thilak i beng zong kha a poi lo thopo cu ṭhatnak um lo ka hei ti ko cu. Ka bia fak deuh kho men. Ka hei chim duh ka tahchunmi ka thopo bantuk hnahnok ngai kan dothlennak hnahnok taktak ka ruah hna. Cucaah cun kha hna pawl bia a van dirkamtu na vin timi hrimhrim kha khi ka zaang hi muan fak khi ka zei zei ka zaang khi man fak maw vai ah ka ing khi dang ka puan ve fawn hoi. Khi hna pawl khi an min chim zong ka duh lo tu zan ah hin. Atu a ṭialtu pawl khi mu. An Facebook zong ka zoh duh lo. Media pawl zong hi ka tutan ah hin reltu neih lo ruang ah khin maw kan an phan dei dak ha an post an lungfim lo taktak. Lai media tam deuh cu buluk media don si cu. An catial zong rel awk tlak lo. Zeidah kan post lai, zeidah kan post chin lai ti zong a tuaktan lomi an tam tuk. Khikhi vei ah ingpuang taktak kan si. Cucaah cun tutan ah hin media a ve ah miphun ka daw ve ko ti kan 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 ca kan miphun a ṭan ve ko ti media he au ve mi hna nan nan thapek rang cu ka kan upat ko hna. Asinain post ding le post piak chin lo ding hmanh a thei dang lomi media cu thanok taktak kan si ti kha tuzan chim ka duh hna. Zeitik hmanh ah khi uite bantuk i a kenkip thil ai thlak i a herh lomi a ṭialmi kha rak ṭial piak hna hlah, an ca zong rel piak hna hlah. Tutan ah hin kha bantuk minung pawl kha an Facebook ah an friend to dih hna. Tutan ah hin a zohtu hrim zong nih ke an ca zong ke zoh piak loin an friend to dih. Cucu tuzan hin nawl kan duh hna. Kha bantuk a chimmi pastor an phungchim zong ngai hna hlah. Phone ah. Kei cu tuzan ah piat bang chim ka duh. Hnanok thopo ah ka ruah hna. Kan dothlennak hi a sawsawh si lo. Atu i kan domi Pu Alex zong na chim kha. Tu kan domi ralhrang hi an chung da khuachia ai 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 tenmi si cu. Khuachia ai tenmi khuachia thah cu Pathian a a ṭha tuk ai lawm taktak. Ti khi kei ka ruahmi si. Cu khuachia thah cu atu lio kan dohmi hi Khrihfabu kan dohmi cu Satan pi si cu khuachia pi si cu. Satan khuachia dohnak ah cun he pe missionary thlahnak ah he kan kim a thawhlawm kan thawk ve cu thlennak ding ah Satan thahnak ding ah cun tu kan tuahmi hi politics lo kan zumtu kan unau hna a that cuahmah mi a hremtu hna Satan khuachia ai folmi kan doh cu cu donak ah thiang dih a cu cheu hra cheu kan Khrihfabu thawhlaw chim hlah kan thei dih A petu kanmah nawl si. Anmah nih pastor pawl a ṭhenkhat kha bantuk a chimmi kha tangka a um lonak i phungchim a kal huam lomi tu hna si men lai cu. Cucu kan fian hau. Kan dothlennak hin an tel zuam lo cun dai tein um hna seh ṭha deuh. Kan thei ko. Kan tei tei lo ding kan thei. Phaisa hi Khrihfabu ta si cu kan thei. Kan dothlennak kong han cun dai tein kan piak hna seh cucu kan upat deuh hna ti ka ruah. Vai ka bia fak deuh si ka ngaithiam sual man ka ngaithiam lu te. Lo lawm tuk. Fak lo. Fak deuh in fak deuh in chim ding si ko. Ka van nolh ka van nolh ve ta lang. Mate hi atu lio ah hin biasiphai biasiphai le negative lei i thazaang damnak biachim hi ka ṭih a nung bak si hi hi. Uh, cun kan nih Vaurong zong atu tukum hin cun kha bantuk negative lei i biachimmi pawl kha kan ral kan ral nan si caah kan ral he cun hmunkhat ah kalṭi kho ding kan si lo caah khan number one uh, kan in block colh hna. Tu le kha Chowin timi kha kha a bik in fax ID a hmang deuh mi lawng te an si fawn. Anmah min in ca an ṭial ngam lo kha pawl kha biasiphai deuh mi pawl a tam u cu mu. Zakat cungah 90 cu anmah ID taktak in an lang bal lo. An ID khi zoh hna u law friend zong pakhat hmanh nei lai lo. Friend pakhat hmanh nei lo mi a min lawng a langmi paohpaoh khi ID a ṭuh lawng te an si. Duhtawk mi ṭhuat ai timi pawl comment nih mi ṭhuat ai timi pawl khi an si i kha pawl kha cu block colh thluahmah ding kan si ko. Zeihmanh ui ding an si lo. Le khakha atu kan dothlennak caah in kha bantuk kha ṭih a nung taktak. Mi cheukhat nih cun kha bantuk bia hna kha kan i zum ve. Cucun atu ah hi can kan kal cang le tangka minung tampi nih an thawh. Tangka a thawh lomi pawl hi anmah thawh lomi thuhphenhnak caah khan kha bantuk lei ṭanh khan an i la. Cu ruangah cun pei ka rak thawh duh lo cu, cu ruangah cun pei ka rak ti lo cu ti bantuk i i silhnalhnak lam an kawl ruangah khan kha bantuk lei tu khan an ṭang le ṭan lo le khan thazaang mi thazaang an pe le cucaah cun kha bantuk le kap i um mi kha cu hi va ruangah cun kei cu ka zawn chuak mi cu excuse um bak lo direct bak in ka block dih hna ka block colh hna zeihmanh kha bantuk cu i lunghniarnak kan nei ti lo cucu a herh cang caah khan kan tuah mi si ti cu ka van chim ta duh ve. Hmm. Se kan i lawm kan i lawm. Siseh update van pe kho law a um sual ahcun a um lo le poi lo a um ahcun update van pe ta u law ṭha la ti ka ruah. Ah, pa thong zeitin update na nei maw? Ah, nangmah khun tuah ko, van rel ko. Ve ah, check zan ṭial mi hi khi cheukhat cu a a buai thlak ngai le check ka tun dak ah tu update ka tuah man ti lo le tu kha tampi ai pong tu hi ka van tuah ta la cu ko cun next round ah ka van thanh te la le check dan tun mi hi voi tam tuk voi cheukhat cu check pakhat khi nan hmanthlak a fiang lo cucun i chawnh lengmang kha har caah khan Chin Relief Fund ti ṭial ding si anu le na min thut ta ding khi si lama kha ṭial lo nan um ma kha ma ca kha ka print ka print mi kha hman ka thlak cun cu ka ruan tikah khan a buai thlak tuk ma khi check khi a si khawh ahcun jail te kuat kha ṭha cem ko jail zong khan message te khan ṭial u law ka cu a tluang ngai check na kan kuat mi cu a fiang lomi le bang cu voi 30 hna hman ka thlak hnu lawng khan a lut kho a buai thlak tak si caan tam tuk khi a a a ka heu tawn le cucun ka min a hmaan lo rak ka zoh piak nan timi khi mah khi tam taktak a kan buai a kan buai fawn le kha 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 khan kan nan min te nan min te rel ve kan duh tikah khan mah kha zoh ṭhan kha a tam nawn le bang ah khan cun khi mi pahra mi 15 hrawng caan a kan lak cang kha zawn te lawng khan thil dang kan tuah kho ti lo. Cucaah cu a si khawh ahcun zaangdam deuh te ding khan rak kan kua ve u. Zel te kuat kha a ṭha cu ṭha cem ko. Kan zel number kan ṭial ko kha. Le hnu deuh update cu ka van tuah te la tu kha ka van ka van muai ka van si thiam ti lo ri in hnu deuh ah ka van tuah te la. Hmm. Sile rak er tim ko ne pathong na van tuah kho lai ma nangmah nih zeimawzat. Ka van ka van rel la rak na chingchiah lo. Sia cun Dr. Boy na van hmuh khawh lo cun na van rel. Hnu deuh ah kan tuah te ko la hnu deuh ah a rau tuk sual la. Ah, he sine sa si cun. Oh, hnu deuh hi ti cu. Tampi kha hnu deuh ti awk kha um ti lo le van i tim ko law tlawmpal Kan to thoma ko lai o. Van i tim ko law. Siseh law si cun ka hin van bawipa donghnak na bia herh kan in hal lo chim awk chimter awk ah kan in hngalh lomi nangmah na siaherhmi caan na duh zat paoh na lak khawh ko caan tampi kan nei ko i nangmah nih hi hi ka siaherh ko na timi paohpaoh kha van kan ruah ta law. Okay. Siseh ka lawm. Vai ah pakhatnak van chim ka duhmi cu te tutan ah hin ralzaam kan ram ah sianginn kai khawh lo si tikah hin Mizoram ummi saram chung zong ah tampi an um hna i hi hna ca ka ruah hin ka ngaihchia taktak an future kha lam a pit bantuk ka ruah i sinain mi zeimawzat kha tam ngai Mizoram chungah sianginn kaimi an um, ramchung zong kaimi an um i tutan ah hin Chief Minister zong kha appointment ka lak i appointment ka hmuh ka vei ah ka pek i ka ruahmi hna cu tutan i ka chimmi cu atu high school tanghlei khat tanghlei hnih awng ding tete an um. An dih tikah khan college kan kai kho maw kai kho lo timi kha an lungre thei ngai. Khika lei i kan pa le education lei ṭuanvo nawltu zong nih khan hi hi Mizoram cozah sin zong rak kan hal piak te lon ti Chief Minister zong kha ka, ka hal i YMA ti bantuk dang dang zong ka hal hna i an kai khawhnak ding ah hin ID hau ti si bank account hau ti si bank te hna nei ding ah cun ID hau ID ding ah cun citizenship hau ti bantuk kha si le zeitin nan kan tuah tak piak khawh lai ti kha kan ve biatak tein vai ah a si khawh chung in hihi rak kan ruah piak ko ti kan chim hna i education lei hi biatak tein kanmah nih tha kan pek hna hau ngai ti kha khika ram ve ah Mizoram chung bu te zong ah kan chim piak hna i college kan kai khawhnak ding a herhmi document an neihnak ding biatak tein kan zuan hna kan kan zuan hna hna i ka lei NGO zong nih cozah lei ah heh biatak tein lobby kan tuah piak hna ding kha pakhat te tutan ah hin van langhter ka duh. Cucu zeimawzat kan van tuah ta i a tlamtling te ko lai ti ka ruah sinain van pehzulh hau ngaimi khi follow up hau ngaimi rian pakhat kan nei ti kha van chim ka duh. Cun tuten ah hin vai ah Camp Victoria a kap ti hnga ma kap ti lo ti kha biahalnak um ka ngai khomi si. A kah khawh, kap lo khawh ko ti kha langhter ka duh. Cucu ai het ngaimi cu India cozah cung a si. Hi kan thei bantukin India hi kala hi vai ah mizer tiang atu tan zong hi ralhrang a thli te lai pehtlai i hriamnam hmanh a pek ti bantuk kha theih lengmang si. Tutan Victoria an kah lai bom an thlak lai zong ah hin an theih cia bantuk si ko cang ti bantuk zong khan chim. Le ka chim duhmi cu tutan ah hin kan hon lai zong ah camp an kah ti ka theih cang kha khan ka hon lai cu si ko vai ah camp man va kal ta ka duh nan caan kan ei ti lo i a zei paoh si tiah YMA president zong ka chawnh NGO kan hawi le pawl kan chawnh chawnh hna i hi hi rianrang in mah India mi Mizoram mi nih India ram chung bak ah bomb a tla timi hi a tlami evidence bakin biatak te center ah nan kan au piak lo si ahcun hi a nolh thluahmah rih lai ti kha kan chim colh hna. Anmah zong nih YMA zong nih biatak tein kan vei lai ti kha an i tim. Okay, hika lei tuipui YMA zong kan chawnh hna i khan hlathlainak an tuahter hna. Collection van tuah i tutan ah hin anmah naite zong ah khan tuipui ral nih YMA nih caan chuah atu ah kha en ni zan zong ah secretary pa Pu Sawma kha an chim ko hna kha anmah NGO Coordination Committee timi bu nga ngan taktak mi Mizoram meeting an tuah i mangkhan khan statement an chuahmi cu Union Minister sin bak ah ca pek i biatak tein hi hi vai ah India nih warning a pek i action zong lak i ti ding kha kha bantuk area a zuan ti lo nak ding zong kha chim ding ti kha ca an pek. Kei chim duhmi cu mah kha kha bantuk a um lo si cun hi ralhrang nih hin biatak tein a duh ding a duh tik poah a kah ṭhan khawhmi si. Le tutan hin Mizoram kan unau hna a bikin NGO pawl YMA ti bantuk MZP hi hna pawl nih biatak tein kan dirpi Mizo mipi nih kan aupi mi hi thil biapi tuk a si. Hmailei kan dothlennak ding zong ah Mizoram kan unau hna an biapi tuk i atu i kan dothlennak in anmah he biatak te rian kan ṭuanṭi thiam kan i dawt kha a biapi tuk ti ka chim ka duh. Hika Mizoram US te hna i kan unau hna an hlasak thiam siseh an hruaitu hna an rat i rawl ei te hna nan rak sawm hna laksawng fangkua hna nan pekmi te khan thil tam tuk rian rak ṭuan. Tutan ah a bikin YMA president le an secretary hna hika an rat tik i hika i kan si kho tawk te kan rak zohkhenh hna laksawng hna nan rak pek cio mi nih khan an lung bak a thlen. Kan unau hna kan rak thei hna lo i pei si hi hi tluk i kan kal ah an kan dawt ti kha an kalnak kip paoh an chim lengmang tikah Mizo mipi lungthin kha an thlen bak na ti awk khi si. A cheu khat tete khi cu a kan rem lomi takmi zong an um ve. A tlangpi cun NGO nih tutan ah hin an celebrity pawl a dang vialte nih khan kanmah zong ramleng tampi kan umnak thawng hin kanmah sin zong in Hnabeiseinak ramleng chuahnak nak an hnabei zeizong sei ve. Thil tampi kha um ve tikah biatak tein kan dirkamh tu tiang ahhin cun. Cucaah cun anmah hna hi hmailei zong ah biatak tein hi Mizoram kan unau hna hin pehtlaihnak ṭha kan neih thiam hi a biapi taktak hi ka lei zong nih CBC USA in siseh Khrihfabu zong nih si kho chung kan thiamnak cio in pehtlaihnak rianṭuanṭinak kan neih hna ding kha a biapi tuk ti te kha tuzan hin van langhter ko anmah lo ngaingai hin cun tu kan dothlennak hi kan din ei zong Mizoram in lut kan chuah luhnak kan humternak zong anmah bak hin si cucaah kan unau hna hi biatak tein kan pehtlaihnak ding ah hin Khrihfa pumpak kan siseh nan thiam ning cio rak ṭang cio ti kha tuzan ah Mizoram kan unau an biapinak ti kha van langhter ka duh i hika an rat tik zong siseh hi Mizo nih cun eh an kan ve an kan rem lo an kan hua eh ti bantuk kha cu hlan ah an rak kan huatnak kha minung timi cu ai thleng kho pengmi si cu hlan an rak kan nehsawhnak an rak kan tuahto ning kha tampi um ko sinan kha bantuk te kha Mizo an hon tikah khi comment tete hna bantuk a dang dang leng chuak in daithlang ngai in Mizo pawl hna cu zei eh ti bantuk biachia kha chim te hna khi hika lio atu lio kan dirhmun ah hin biatak te social media chan cu thil tam tuk rianrang tuk a karh khomi si caah kan unau hna kan i pehtlaihnak kong kan sining comment kan i pek kong kan i veinak kong te hin ralrin zong thiam hna usih kanmah zong nih pehtlaihnak ṭha thiam tein um khawh zuam hna ti kha vei ah van van chim ta van langhter ta ka duhmi si. Siseh siseh tha tuk. Uh, kan herh bak mi si kan kan adik mi zong si fawn. I uh, si khawh chungin ralrin a herhmi vialte i ralrin caan zong a si chim a herhmi vialte i chimh caan zong a si fawn thazaang a ummi vialte chuah caan zong si fawn i cucaah cun kan lungfim ngaingai hau a luan cimi kum hnih chung dengmang ka tu a uknak hramhram i an laknak ka kum hnih a van tling dengmang cang i kum hnih chung tiah fawinak in kan chim ko i kum hnih chung kan experience vialte hi kan thazaang ah le kan remhnak ah le cucun kan ṭhawn deuhnak ah kan hman thiam hi biapi ngaingai. Cu hlan i pengkhat le pengkhat kong ah CDF kong ah CNA kong ah ti bantuk herh lem lomi kan chim lengmangmi atu i buluk media pawl i chim lengmangmi pawl zong kha kan ṭhit ngaingai hau cang. Mipi hrimhrim nih an ṭhit lo hmanh ah anmah nih an ṭhit khawh lo hmanh ah mipi hrimhrim nih concern lo i an ṭhit khawhnak ding in delete viar khi zohpiak ti lo ti bantuk zong khi mipi khi kan ṭan ngaingai khi a hau taktak cangmi si. Khati kan ṭan lawng ah khan minung hi kan then khawh. Eh, kan i lawm. Siselaw, an i ready cang ṭheo lai. Dr. Boy, nai vei ahcun na van update dingmi pawl kha van thok cang law si khawh cun. Pakhat te le van chap ta ka duh ti tu ralrin vei tu hi patak te vei ah Mizoram le a tlawngmi kan tam ngai Mizoram in ramchung va luh te pawl kha tam ngai i ralrin pakhat pek ka duhmi cu kha a cheu nih cun an van ṭial cang. Kan ralkap ai hliammi hna hmanthlak pi he post ti bantuk laksawng pek lio te hmanthlak te hna kha post ti kha an duh lo ngai an duh lo taktak mi khi si. Cucu hmailei zongah a kalmi nih hmanthlak kha tar piak lo ding timi te kha an nawl bak mi si le kha kha tar tar piak lo ding cun India visa in kan luh tikah ramchung kan luhmi kha pakhat kha India nih an theih ngai cang tu hi. Ka kha kan ralrin taktak hau. Ramchung kan kalnak hmanthlak a bik in khem te hna i hmanthlak pawl kha a si khawh cun post lo bak ah a ṭha. Kha kha nanmah ta chia ko law kan thlak cu ṭha ko nain social media public ah tar lo kha a ṭha cem. Cucu a cheu hi cu kha bantuk an theih hna i India visa an pek ti lo an ben mi hna an um cang. Camp visa an kal ti thei ruang mu. Cun an kan chim rihmi cu ramchung lut tikah nan passport a ken bak hlah u ti si. Khakha nan chiah ta lai ti si. An tlaih sual hna si ahcun passport kha India ta si tung ramchung na luh ahcun khakha case a sang bak ti si. Khakha vei ah passport kha khika ramchung lut tikah ken bak lo ding umnak te chiah ta ding mah passport kha an tlaih sual si ahcun Mizo kan mui kha ca khan Mizo hna thiam pa ahcun Mizo ka si ti khan chim awk tha. Nan passport an tlaih citcet hna ahcun khakha lam phisinnak lam har ngai ti si kha te kha ralrin her ngai mi a tlawng langmi tampi kan tun lamang ca cu te cu ralrin a hau ngai rua ti kha ka van chim ta duh. Hmm. A herh bak herh bak dik mi si. Kan i lawm. Le si Dr. Boy. Oh, okay. Siseh, cika donnak van van lut chap mi ka van thanh ṭhan la le Thatum Thang kha ka donghnak cu rua ka ti 50 Van Thong mah ka Van Thong Ling 50 Lairam Thang family 100 Joseph Uk 150 Biakto, Lulpilung, 200, Bawiṭhai, 50, Zaivang, 150, Zachawn Lian family, 200, Vanzang, Famtial, 100, Hre Lian Hmung, Tinam, 100, Hleinawn, Tikuang Tum, 100, Sungdim Hniang, 100, Eliza Biak, 150, Pu Kap Lian, Thantlang, Tial Ling min rak lutmi, 100, Ram Hre Lian, Thangzang, 100. Tuan deuh i Crazy pa ti i rak lutmi 300 check in kan kuat ni ka message kan ka hmu le ka ka kawl ke ka zawn ah lut lo pa thong sen lut dak maw van zoh van check te lo kha cucun peng uk peng uk sinin dollar 100 kha rak lut i sialam mu peng uk kha sialam si rak lut ko le cu vial cu si le kutbengnak lomnak langhter hna usih le a donghnak lik si caah khan keimah cun van chim chat ta ka van duh rihmi cu si tunai i kan nih fundraising kha a biapi tukmi a si i kan ral tei khawh nakhnga dingah khan hiti tangka nan thawhmi kan thawh ciomi hi ral kan doh khi si ve ko. Ral nan doh bak khi si. A ram thok te an ka rak chim. Le tu tiang ka bia ka let lo. Meithal zun khat cio cu ramleng chawn cun thawh hrimhrim hna usih ti khi kan i thoknak bak si. Le meithal zun khat a thawhmi cu a cawmi cu CDF maw PDF maw minung pakhat ka si ti i ruah khawh kan si ti khi kan rak chimmi si. Le CDF nai ti khawh, PDF nai ti khawh na duhmi kha min kha i bunh ve ko. Uniform kai hruk ngam kai hruk ve ti tluk khin man a neimi khi a si i meithal zun khat dollar thong li maw thong nga maw na thawh ah khan cun khakha basic si ramleng chuak paohpaoh hi pinah khin ralkap pakhat nih zen kuan a hau kha thawh lengmang a hau cucun uniform a hau a zeizong zeizong te herhmi a tam tuk atu ah hi cika timi kuan a khanmi uniform te hna kha an an herh tuk an kedan hna kha a ṭet colh durbing te hna an herh tuk atu le bang cu mine mine shinnak mine kawlnak te hna kha an herh tuk khakha kanmah le kan ruah khawhmi cio khi hi zawn te hi a ṭhahnem lan timi cio kha mah kha pinah khan i chap cio ding i thawh cio lengmang ding khi a si ko le cuticun cu bantuk lungput kan neih hi hi ka kan dothlennak ca a ṭhahnem la timi ruahkhahmi nei lo i kan um mah um kan um mi hnek chom tuk hna i thawh lo ṭha lo le ka thawh ve hau ti bantuk lungput kan put ah khan cun hi ral hi kan tei lai lo ka bantuk lungput nih ral a tei lo ka tuah ve hrim hau tel cu ka tuah lo si kho lo timi mah lungtho te i kan rak cawlcangh cio mi nih khin hi ral hi teinak a kan phakpi ding a si caah khan cu bantuk lungput cu pu hna usih. Atu a bikin kan Victoria camp bak a kan phomh cang ko le hi kan phan le i fian kan i fiang dih cang ko. Bia in bia nakin kan mit hmuh a langmi hi nih hin kan thinlung ah fak um bia a chim cang caah khan zeihmanh i solhphelhnak ding biasiphai ding zong um ti lo. Cucu kan tuah hnga ding cio kha kan tuah ding kha si ko i a bik in ramleng ca kan caah cun atu bantuk hi kut kan samh cio, thazaang kan chuah cio hi a biapi tuk mi si. Atu zong ka lung a fak tuk a timi nih voi thum voi li tiang nan i nolh tangka nan van thawh cang le kan lungfahnak hi kan thazaang a si kan ti lengmang mi kha si. Bible Nehemiah chungah cun thlarau lei ah cun kan i lawmhnak hi kan thazaang a si ti kha a hmaan. Le khakha i tlaih ko i tlaih ko hna usih thlarau lei ah cun. Asinain a hi dothlennak caah cun kan lungfahnak hi kan thazaang a si. A lung a fakmi paohpaoh a tuan fak dam an cawl ko. Lungfah awk a thei lomi saram bantukin an pawngkam minung an thih cuahmah zongah ei zoh sawh ko, ei ei cuahmah rih ko mi, a ding cuahmah rih ko mi, ai hngilh cuahmah rih ko mi saram lungput a pumi lawnglawng tu ah hin nan tang lai, kan tang lai. Minung lungthin a kengmi paohpaoh cu kan cawl taktak cang lai ti hi atu hi a lang cuahmah mi si cang. Cucaah cun atu Victoria Camp nih hi tluk in kan tonmi cung hin cun biatak tein cawl cang hna usih. Tangka zong hi van thawh cuahmah rih ko u, van van ṭang ko rih hna usih. hi ti lawnglawng ral kan tei lai timi te kha ka lung um bia tlawmpal te ka van chim chap ta duh. Atu kha Lai Lalzalia Lalzalian ma si Lai Zalia ti ka hmuh le ka van ril ta chakhat te donghnak a si caah khan peng uk min zakhat cu ka chim cang rua ka ti cucun Lalzalian si Lalzalian Falam sinin dollar zakhat a rak lut chap cucun Laikhup Ching Bungtlang Laikhup Ching Bungtlang a si i dollar zakhat cucu a van lut chapmi a si le kutbengnak he lunglawmnak langhter in hna usih. Cucu kei ka donghnak si lai. A hrawnghrang zat na phak khawh ti kha van a hrawnghrang ti cia si lo zat tiang khan na si khawh cang timi kha mipi Ting khat le 20 kan phan kan phan ual al mu kan phan tin ka ruah cang ko ting khat le 20 mu ting khat thong 20 ting khat le 20 zong phan cang ko. Okay. A dih te pathong la le cho om lo te van rel thlu ko tina. Siseh tuzan ah si caan tling tein kan hmang kho i a bikin ka a pu kan cuk nangmah thawngin a bia ṭha ṭha kan ngai i kan i lunghmuih ngaingai a herhmi lawngte na kan ruah fawn le tuzan ah tangka thomi nan dihlak kan i lawm tipin cun chim ding dang kan nei lo kan dothlennak hi kanmah duh a si lo caah dothlennak nih a herh ning paoh in a cawl ding tu cu kan rian bak a si. Cucaah cun kanmah duh ning in dothlennak a um la ti tu cu a si kho lo. Sihmanhsehlaw dothlennak nih a herh ning paoh tu in kan cawl la ti lungput kan neih ahcun zei thil a can hmanh ah khakha thatho te le lungṭhawng ngai in kan kal kho peng ko lai. Amah belte kanmah nih ti theng in a si lo kha ti theng a si lo cutin a si awk si khatin a si awk si timi tam tuk kanmah ah kan i chiah si ahcun kha bantuk pawl cu sau kal khawh si lo. Zeicaah kan duh ning in thil a kal lo caah mu. Ya cun nangmah le keimah duh ning theng cun dothlennak cun ka kal khawh hnga. Khakha cu theihthiam a zuam hna usih law a herh ning paoh tu in kan nih cu ready si ko usih a dongh tiang kal ko usih ti lungput kha nei cio ko hna usih ti kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Le zeidang kan neih ti lo ahcun a karlak ah a har lutmi um ahcun thaizan ah kan pe lai i Si tok khate tok hnin ceu mu khi kha si hmuh tlangval tok hnin ceu vau rong forever kan ti le ni cu zan chiar te a van thawh peng si le khakha donghnak a van khar tu tok hnin ceu a si le kan lawm tuk le thaizan kha nan nan pe rih lai maw an ti le thaizan cu kan pe rih ko lai thaizan ah hin kan pe rih lai i a tho lomi nan hoi pawl kha rak thawhter hrim hna u rian a thawh lo le ba cawh bak rak cawh ko hna u tutan an min ai ṭial lo ahhin cun minung minung lungthin an ken lo bia kha si ko lai mu minung lungthin an keng lomi an si kha a si ko lai kan i siang dih ko le cucaah cun a fak bak mu a fak bak bia fak bak le kha bia fak an tuar khawh ding ahcun tho lo um ko hna seh hi bia fak an tuar khawh lo ahcun van tho hna seh Cucu kan cah hna mu rak chim cio hna u nan hawile pawl tangka a tho rih lomi pawl kha rak thei dih hna seh hi tluk thang in hi tluk fa kan tlang kan au cang ko cu i ai theihter lomi kha cu an hna a cheh taktak bia ma si maw an i theihter lo bia a si cu anmah cungah um cang lai. Hmm. Se kan i lawm i tuzan kan caan hmannak kha vial kha si ko lai. Nan dihlak te cungah lunglawmhnak kan nei. A kan zohtu sawsawh zong kan i lawm ṭhiamṭhiam. Nihin ni tiang dam tein kan kal kho. Thaizan ah Pathian nih damnak a kan pek caan ram a kan pek zing kan tong ṭhan hna lai. Tuzan ah kan ṭhutpi mi Pu Van Ceu na cungah kan i lawm hringhran ti kha ka van nolh duhmi si selaw. Na aw kha Pei pakhat te ka van philh sual ka chim chim lo dek. Atu Victoria i nunnak liammi kan ap hna le Victoria an vei bi Pray for Victoria Camp Victoria timi kha Aizawl Vanapa Hall bak ah tu kha memorial service tuah ding si le Mizoram hlasak thiam vialte tam deuh cu min a lar lar kha hlan sa lai. Cun NGO upa pawl zong kha biatawi chimnak an um lai Chief Minister zong kan sawm i ai man si cun biachimnak um te lai kha kha cawn ni hnih ni zingka khi si lai kanmah lei cun pakua ceu hrawng cucu si kho pawl nih zoh cio te hna usih law ma khan a herh ning in tha pe cio hna ti te kha kan chim ka duh an program kha van a hall bak in an tuah lai Aizawl local TV ah kanmah Chin chup kan tuah bantuk ṭhiamṭhiam khan an tuah ding si kanmah miphun atu kan ralkap hna Camp Victoria zawn ruah bak ah mah kha kha an tuahmi si. Mah khan bia an chim dingmi cu Central cozah sin ah biatak te i an lungtlin lonak dohnak zong khan chim chih dingmi si caah kha kha ai man mi paoh nih cun rak zoh cio te hna ulaw Chin Tube vei ah website vei ah khan Facebook vei ah khan zoh khawh si te lai kha kha live an rak thah te lai i an nih lei live thahmi kha cu Chin Tube zong kan rak zoh lai dah ti ka ruah. A aw zong ṭha a ngaih awk tlak ngai in ka hmuh i rak zoh cio te hna ti kha ka van som ta ve hna. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, kha vial kha kan caan hmannak si lai i kan nih ka han tu pali, pali kan tang i ka kan cawh lei kut kan thlir khawh ahcun bye bye kan tuah kan tuah hna lai i kha khan kan live kan thah ko lai. A kan zohtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Oh.